Сире паян ҫак ӑшӑ та илемлӗ залра саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классенче вӗренекен хӗрачасен хушшинче иртекен республикӑри Шкул пики конкурсра курма питӗ хавас. Ват асаттесен йӑлипе, ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫу пек ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе пӗтӗм чӗре ӑшшине парнелесе эпир сире ҫак уяв ячӗпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр! Девикон электротехника компанийӗн генеральнӑй директорне, Вӑрнар ентешлӗхӗн ертӳҫине Андрей Дмитриевич Суварина сӑмах паратпӑр. Вӑл чӑваш чӗлхи культури аталантӑр тесе чылай обществӑлла ӗҫе хутшӑнать, май пур таран пулӑшса пырать, хавхалантарать. Тархасшӑн, Андрей Дмитриевич. Андрей Дмитриевиче пӗр ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗсем калатпӑр ҫак уява ирттерме пулӑшнишӗн. Ачасем, сире валли вӑл паян пӗчӗк парнесем хатӗрлерӗ, ӑшӑ сӑмахсем сире калӗ-ха. Шел пулин те килсе ҫитеймерӗ тет. Апла пулсан малалла тӑсатпӑр малалла. Паянхи конкурса республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен килнӗ хӗрсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем пире хӑйсен нумай енлӗ ӑсталӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑвашлӑх сирӗнте ан чактӑр, тӑван ҫӗре чунтан юратӑр, мухтавлӑ Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, Шупашкарӑн пикисем. Чӑваш сӑмахӗ инҫе кайтӑр, чӑваш юррийӗ ян янратӑр, пехил сана чӑваш пики, санра ҫӗршывӑн пуласси. Маттурсем, тавтапуҫ. Шкул пики конкурса пуҫланӑ май жюри членӗсемпе паллаштаратпӑр. Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Иван Иванович Иванов. Никитина Олеся Арнольдовна, Чӑваш наци конгресӗн пайташӗ. 2016 ҫулхи Чӑваш пики конкурсӑн дипломачӗ алӑ ҫупатпӑр. 21-мӗш ӗмӗр Шупашкар хулин вӗрентӳ ӗҫӗсен ассоциацийӗ общество пӗрлешӗвӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенӗсен секцийӗн председателӗ Зоя Нестеровна Лукина. Шупашкар хулин Петропавлов ячӗллӗ музыка училищин аслӑ категориллӗ вӗрентекенӗ Ирина Федоровна Яковлева. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Саман журнал редакторӗ Владимир Васильевич Степанов тата ӑна пулӑшаканӗ Старыгина Нина Анатольевна, Саман журнал корреспонденчӗ. Чӑваш ҫӗрӗ, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче Пурӑнакан ҫепӗҫ те илемлӗ кӑмӑллӑ та тараватлӑ хӗрсем, сирӗн хастарлӑхпа, сирӗн илемлӗр илемӗрпе эпир мухтанатпӑр. Сире конкурса пуҫлама йыхравлатпӑр. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр пирӗн конкурсантсене. Самохина Ульяна, Главкина Гимназия. Николаева Александра, Шупашкар хули, улттӑмӗш номерлӗ вӑтам шкул, иккӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Филиппова Татьяна, Шупашкар хули, 35-мӗш номерлӗ вӑтам шкул. Виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Мочалова Анастасия, Шупашкар хули, хӗрмӗш номерлӗ вӑтам шкул, ваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка. Андрианова Ирина, Шупашкар номерлӗ вӑтам шкул, пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсантка. Антонова Карина, Шупашкар хули, аллӑмӗш номерлӗ вӑтам шкул, улттӑмӗш номерлӗ пике. Васильева Мария, Шупашкар хули, 55-мӗш номерлӗ вӑтам шкул, ҫиччӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Еремеева Екатерина, Етӗрне хули, виҫҫӗмӗш номерлӗ вӑтам шкул, саккӑрмӗш номерлӗ конкурсантка. Яковлева Марина, Элӗк районӗ, тӑххӑрмӗш номерлӗ конкурсантка. Галкина Арина, Комсомольски районӗ, вуннӑмӗш номерлӗ конкурсантка. Кириллова Виктория, Красноармейски районӗ, вунпӗрмӗш номерлӗ конкурсантка. Кириллова Виктория, Красноармейски районӗ. Данилова Кристина, Вӑрман районӗ, вуниккӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Васильева Полина, Ҫӗрпӳ районӗ, вунвиҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Григорьева Алевтина, Ҫӗрпӳ хули, иккӗмӗш номерлӗ вӑтам шкул, тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка. Семенова Ева, Курчина Татьяна Елчӗк районӗ, 16-мӗш номерлӗ конкурсантка. Алӑ ҫупса тӑватпӑр вӗсене ҫакӑн пек илемлӗ пултаруллӑ пулнишӗн. Жюри членӗсем вара пикесен хӑйсене халӑх умӗнче епле тытнине курса хак парӗҫ. Халӗ вара хӗр пикесене пӗрремӗш конкурса йыхравлатпӑр. Хӗрсен хӑйсен илемлӗхне кӑтартмалла. Хӑйсем витрепе, тулли витрепе епле илемлӗ утса тухнине кӑтартмалла. Вӗсене алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Кӗтсе илетпӗр! Алӑ пирӗн пултаруллӑ пикесене. Маттурсем. Вӗсем витресене паян кӑна тытса курнӑ пулин те мӗнле илемлӗ утаҫҫӗ. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене. Вӑл кипки те ман сӑпка та, ӑна манмӑп ӗмӗрне. Мухтанать-и аслӑ Атӑл, каш-кашла тесем вӑрман. Савнӑ ҫӗрӗм-шывӑм ман вӑл, сас парать. Мӗн авалтан? Халӗ эпир сирӗнпе тӑвансем иккӗмӗш конкурс патне куҫатпӑр. Иккӗмӗш конкурс мӗнле пулмалла? Хам ҫинчен каласа парам-ха ят. Конкурсантсем 2 минут хушшинче хӑйсем ҫинчен каласа памалла. Илемлӗ те ҫепӗҫ чӑваш чӗлхипе алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр пирӗн пултаруллӑ конкурсантсене. Пӗрремӗш конкурсантка Ульяна Самохина пӗрремӗш номерлӗ конкурсантка кӗтсе илетпӗр. Тархасшӑн. Сире пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Самохина Ульяна ятлӑ. Эпӗ Шупашкарта тӑваттӑмӗш гимназире тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Шкулта эпӗ лайӑх вӗренме тӑрӑшатӑп. Акӑлчан, француз, чӑваш чӗлхисене вӗренетӗп. Эпӗ Степан Максимов ячӗллӗ музыка шкулне флейта-класпа пӗтернӗ. Флейта, флейтӑпа выляса тӗрлӗ ҫӗршывсенчен пултӑм. Испанире, Италире, Болгарире, Польшӑра. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ сӑвӑсем ҫыратӑп, велосипедпа ярӑнатӑп тата эпӗ юрлама юрататӑп. Чӑваш халӑх культурине хисеплетӗп. Эпӗ республика, Раҫҫей культура шайӗнчи конкурссен лауреачӗ. Паянхи конкурсра ӑнӑҫу сунатӑп. Тавтапуҫ. Ку Ульяна Самохина пулчӗ. Хӑйпе паллаштарма Александра Николаева иккӗмӗш номерлӗ конкурсантка тухать. Кӗтсе илӗр! Мӗн ҫитет пурнӑҫа савнине, тус-йышра килӗшӳ пуррине, мӗн ҫитет ҫын ӗҫчен пулнине, ыр туни халӑхра юлнине, мӗн ҫитет выляни кулнине, юратушӑн ҫунса тӑнине, мӗн ҫитет малалла пӑхнине, ир те сывлӑх, телей пуррине. Ырӑ кун пултӑр. Сирӗн умра ялан лайӑх вӗренме тӑрӑшакан, пур ӗҫре те тӑрӑшуллӑ та хастар пулма ӗмӗтленекен маттур та пултаруллӑ чипер хӗр, Шупашкарти улттӑмӗш шкулта саккӑрмӗш класра вӗренекен Александра Николаева. Эпӗ питӗ туслӑ ҫемьере пурӑнатӑп. Манӑн анне Елена Семеновна ятлӑ. Вӑл тутлӑ конфетсем кӑларакан аккаунтра ӗҫлет. Манӑн атте Сергей Анатольевич хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртсем тӑвать. Эпир мӗнпур ӗҫе пӗрле тума тӑрӑшатпӑр, яланах пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра эпӗ ал ӗҫ тума юрататӑп. Хӗллехи вӑрӑм та сивӗ каҫсенче эпир аннепе иксӗмӗр ӑшӑ та илемлӗ нуски алсиш ҫыхатпӑр. Мӗнпур мӗн пӗчӗкрен мана юратнӑ кукамай юрла-юрла тӗрлени килӗшетчӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ шкулти ал ӗҫ кружокне ҫӳреме пуҫларӑм. Ҫавӑнта мана илемлӗ салфеткӑсем ҫӗлеме вӗрентрӗҫ тата чӗнтӗр ҫыхма вӗрентрӗҫ тата илемлӗ теттесем ҫӗлеме вӗрентрӗҫ. Тавтапуҫ. Пирӗн умӑрта Татьяна Филиппова, виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Эп ҫуралнӑ Атӑл хӗрринче, шурӑ Шупашкарӑн хулинче, Филипповсен ҫемйинче Аслӑ Турӑ пилӗпе. Иртсе кайнӑ вӑхӑта аса илме пуҫласан чи малтанах куҫ умне ачалӑхӑм килет-ҫке ман. Ҫак телейлӗ вӑхӑта теттесемпе ҫапӑнса, ача садне ҫӳресе, эпӗр тертӗм киленсе. Акӑ ҫитрӗм ҫич ҫула, кайма вӑхӑт ман шкула, терӗҫ ҫырма, вулама, пысӑк ҫул ҫине тӑма. Вӗренетӗп халь шкулта, 35-мӗшӗнче. Пилӗкпе те, тӑваттӑпа ӑс пухатӑп тӑрӑшса. Салампи студине эп ҫӳретӗп савӑнса. Хитре юрӑ юрласа эп уҫатӑп кӑмӑла. Акӑ ҫакӑ конкурса эпӗ килтӗм васкаса. Хамӑн пултарулӑхпа савӑнсах паллаштарма, ӑшӑ кӑмӑлпа ырӑ кун сунам, чунтан савса салам калам, тулли телей сунса пуҫа таям. Паллашӑр, сирӗн умӑрта эпӗ, Татьяна Филиппова. Маттур, Татьяна, сцена ҫине вара Анастасия Мочалова тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Алӑ ҫупса хавхалантарар-ха ӑна. Мана Анастасия Мочалова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Шупашкарта ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршывӑм Чӑвашстан, чунпа та чӗремпе эп сан. Тӑван ҫӗршыв, эп сан хӗрӳ, сана сӑватӑп эп хӗрӳ. Пирӗн ҫемье пысӑк мар. Атте, анне, пӗчӗк шӑллӑм Владислав тата эпӗ. Эпир туслӑ, килӗштерсе тату пурӑнатпӑр. Уявсене пушӑ вӑхӑта пӗрле ирттерме тӑрӑшатпӑр. Аттепе анне мана пур ӗҫре те хавхалантарса пыраҫҫӗ. Манӑн ҫитӗнӳсемшӗн савӑнаҫҫӗ. Вӗренессе вара эпӗ Шупашкарти хӗрӗхмӗш номерлӗ шкулта вӗренетӗп. Пирӗн шкул чылайхи. Кунта ырӑ та пултаруллӑ вӗрентекенсем вӑй хураҫҫӗ. Ачасене ҫирӗп пӗлӳ парас тесе ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ эпӗ пур предметпа та пилӗк палапа вӗренетӗп. Класри ачасем манӑн ҫывӑх туссем. Эпир тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнатпӑр, хаваслӑ пурӑнатпӑр. Атте-анне манпа пӗрле, юлташӑмсем ҫумра. Унран ытла тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Каҫ ҫутӑ тӗнчере эпир пурӑнатпӑр ҫӗр ҫинче пӗрре. Пурте хамӑр ӗмӗтре пурӑнса курасшӑн пурнӑҫа хитре. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Тури парсан, ӑмса пӑхсан, телей пулсан. Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра, Ҫумра атте-анне, юлташ тӑван пулсан. Тавтапуҫ. Конкурса малалла тӑсаканӗ Ирина Андриянова, пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсантка. Эй, шкул пикине килнисем тав сире, ӗҫетри, ҫиетри, вылятра-кулатра, авалхи пек тӑратра, ҫӗнӗрен йӑла кӑлармастра, мана хапӑл тӑватра, хапӑл тӑватӑр пулсан, алӑ ҫупӑр хытӑрах, хапӑл тумастӑр пулсан, ура тавӑр пуҫ ухса, хапӑл-и, тантӑшсемпе пикесем, тиркев куҫпа сӑнакан питӗ сумлӑ тӳресем, Курма килнӗ хӑнасем, пӑхса ларан ачасем, эсир хапӑлах пулсан, паллаштарам сире хампа. Ятӑм-шывӑм янравлӑ, Ирина ятлӑ эпӗ, хушаматӑм те хӑватлӑ, Андрияновсен ратти. Ӑҫтӑха гороскопа, ырӑ эпӗ кӑмӑлпа, пурӑнатӑп килӗшпа, чаплӑ шур Шупашкарта. Вӗренетӗп 43-мӗш шкулта. Туслӑ те сапайлӑ тӑххӑрмӗш класра чунне парса ӗҫлеҫҫӗ аслӑ туссем, учительсем. Тӗрлӗ енлӗ ӑс параҫҫӗ, тӗпчеме те вӗрентеҫҫӗ. Шупашкар епле пуҫланнӑ? Хӑҫан Етӗрне? Мӗншӗн юмана атте теҫ, ҫӑкана анне? Пытару та, туй йӑли те кӑсӑклӑ пире. Савнӑ шкулӑм, капӑр шкулӑм, манмӑп ӗмӗрне. Пуянлӑха пачах хакламастӑп. Ҫынра, чунри пуянлӑха шыратӑп. Хитрелӗхе сӑнра эп шырамастӑп. Чунри хитрелӗхе вара ырлатӑп. Ҫынна ырӑ тусан пит хӗпӗртетӗп, чунсӑррисене вара килӗштерместӗп. Ӳссен артист пулма ӗмӗтленетӗп, хам юрӑмсемпе чӑваш ятне эп ҫӗклӗп. пӑхса ларнине, терӗс балсем лартнине, терӗс балсем лартнине, пире хисепленине, терӗс балсем лартнине, пире хисепленине, пире хисепленине. Тавтапуҫ. Кӗтсе илӗр Карина Антонова, улттӑмӗш номерлӗ пике. Салам! Эпӗ Карина Антонова ятлӑ. Шупашкарти аллӑмӗш шкулта вӗренетӗп. Эпӗ юрлама, тӑшлама, вулама юрататӑп. Манӑн юратнӑ кӗнеке «Собака Баскервиль». Эпӗ музыка итлеме юрататӑп. Ҫавӑнпа эпӗ музыка шкулне вӗренсе пӗтертӗм. Хамӑн эпӗ эпӗ шкул вӗренсе пӗтертӗм, полицейски профессине алла алла илесшӗн. Хамӑн пӗтӗм ҫитӗнӳсемшӗн аттепе аннене тав тӑватӑп. Тавтапуҫ. Хӑйпе паллаштарма Мария Васильева ҫиччӗмӗш номерлӗ пике сцена ҫине тухать. Кӗтсе илӗр! Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Мария Васильева ятлӑ. Шупашкар хулинче пурӑнатӑп. Туслӑ ҫемьере эпир тӑваттӑн. Атте, анне, эпӗ тата шӑллӑм. Эпӗ 55 шкулта саккӑрмӗш класра вӗренетӗп. Шкулта мана пур предмет пӗр пекех килӗшетчӗ. Эпӗ лайӑх вӗренетӗп. Мӗн пӗчӗкренех юрра тата ташша юратса ҫитӗнетӗп. Тӗрлӗ конкурссенче, концертсене малти вырӑнсене те йышӑнатӑп. 2014 ҫулта эпӗ Шупашкар хулин ертӳҫин стипендине тивӗҫлӗ пултӑм. Эпӗ хамӑн ҫемьене, тӑвансене, туссене питӗ юрататӑп. Чӑваш чӗлхи маншӑн тӑван чӗлхе. Чӑвашла манӑн пур тӑван та калаҫать. Чӑваш тӑван халӑха чапа кӑларма эпӗ чун-чӗререн тӑрӑшатӑп. Тавтапуҫ. Сирӗн умӑрта Екатерина Еремеева саккӑрмӗш номерлӗ конкурсантка. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗттеретпӗр. Эп ҫуралнӑ чӑваш ҫӗрӗнче, Сӑр хӗрринче вырнаҫнӑ Етӗрне хулинче. Мӗн пӗчӗкрен чӑвашла калаҫатӑп, Чӑваш пулнишӗн чунтан мухтанатӑп. Аттепе анне тата шӑллӑм пуртан Чӗремре ҫиҫет сӳнми хӗлхем ялан. Саккӑрмӗш класс пилӗкпе пӗтеретӗп, Юрлама, ташлама уроксем хыҫҫӑн ҫӳретӗп. Кӗнеке вулама эпӗ пит юрататӑп, Калавсем хайлама та кӑштах пултаратӑп. Сывлӑх ҫинчен шутлама эп манмастӑп, Спортпа туслӑ пулма тӑрӑшатӑп. Чӑваш тӗррисем килӗшеҫҫӗ мана, Тӗрлеме вӗренетӗп пуш вӑхӑтра. Чӑваш юррисем тыткӑнлаҫҫӗ чуна, Юрӑ юрлатӑп кашни самантра. Эпӗ чӑваш, чӑваш ҫерӗн пики. Каять кӑмӑла ҫивӗч-ҫивӗч чӗлхи. Мана илӗртет чӑваш халӑх йӗрки. Эпӗ чӑваш, чӑваш ҫерӗн пики. Хапӑл туса кӗтсе илӗр Марина Яковлева, тӑххӑрмӗш номерлӗ пике. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Мана Яковлева Марина тесе чӗнеҫҫӗ. Мана пӗчӗкренпех чӑваш чӗлхи килӗшет. Унӑн ҫепӗҫ янӑравӗ мана тыткӑнлать. Чӑваш юррисенче халӑхӑн кӑмӑлӗ палӑрать. Ҫавӑнпа эпӗ чӑваш юррисене юрлама юрататӑп. Тӑххӑрмӗш класс таранччен эпӗ Вутлан шкулӗнче пӗлӳ илнӗ. Халӗ вара Юнтапари вӑтам шкулта вуннӑмӗш класра вӗренетӗп. Мана ҫак шкулта вӗренме питӗ килӗшет. Эпӗ тӗрлӗрен тӗрлӗ конкурссене хутшӑнма тӑрӑшатӑп. Паян пухӑннӑ хӑнасене алӑ ҫупса ҫакӑнта хутшӑнакан пикесене хавхалантарса тӑма ыйтатӑп. Тавтапуҫ. Тӑвансемпе пӗрле чух, ҫук пӗреке тулли чух, ай юрлар-и, ташлар-и, килӗштерсе пурнар-и, ай юрлар-и, ташлар-и, килӗштерсе пурнар-и, килӗштерсе пурнар-и, айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и, айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Акӑнте, кокӑнте, калама та ҫук ӗнтӗ, сылтӑм ура хӗссе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Сылтӑм ура хӗссе кайрӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ, чарӑнма та ҫук ӗнтӗ. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Айтӑр пӗрле пурнар-и, пӗр-пӗрне пулӑшар-и, савӑнсан та хурлансан та тӑвансене манар мар-и. Савӑнсан та, хурлансан та тӑвансене манар мар-и, тӑвансене манар мар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Чӑваш юрри янратӑр, ман чуна савӑнтартӑр, чӑваш ташши хитре ташӑ пӗтӗм чунтан ташлатӑр. Чӑваш ташши хитре ташӑ пӗтӗм чунтан ташлатӑр, пӗтӗм чунтан ташлатӑр. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Акӑ каймалла, каҫсерен ывӑнмалла, чӗре мӗнле ыратсан та сывӑ пулкаламалла. Чӗре мӗнле ыратсан та сывӑ пулкаламалла, сывӑ пулкаламалла. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Айтӑр юрлар-и, айтӑр ташлар-и, урасемпе ывӑлса сывласа канар-и. Конкурса малалла тӑсаканӗ Арина Галкина, вуннӑмӗш номерлӗ пике. Тархасшӑн кӗтсе илӗр! Эпӗ, Арина, туссемӗр, салам! Ырлӑх та сывлӑх сунатӑп чунтан. Эп хисеплетӗп тӑван чӗлхене, ҫепӗҫ, илемлӗ чӑваш юррине. Шкулта вӗренетӗп ялан тӑрӑшса, шанатӑп халь эпӗ ыр ҫын пуласса. Килте пулӑшатӑп атте-аннене, нихҫан та эп ямӑп кил-йышӑн ятне. Пуш вӑхӑт тупса юрлатӑп эп юрӑ, хӑш чух каҫсерен ҫыратӑп та сӑвӑ. Ахаль ирттерместӗп пур-ҫук вӑхӑта, кашни минута илетӗп шута. Ал ӗҫ те тӑватӑп, ҫыхатӑп, тӗрлеп. Анне сӑмахне ялан ӳкӗтлеп. Вӑхӑт пулсан тухап урама, шӑллӑмпала йӗлтӗрпе ярӑнма. Спорта юрататӑп чунтан-чӗререн, сывлӑхӑма упрап пӗчӗкрен. Класра эпӗ староста, шкулта активист, сцена ҫинче эпӗ чаплӑ артист. Пулать те уяв е Ҫӗнӗ ҫулта ӑна ирттерме маттур та ӑста. Район конкурсне хастар хутшӑнап, малти вырӑнсем ялан йышӑнап. Республикӑна та кайма эп хавас, йывӑрлӑхран ним чул хӑрамас. Сцена ҫине Кириллова Виктория, 11-мӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Алӑ ҫупса хавхалантарар-ха ӑна. Ешӗл курӑк хушшинче сап-сарӑ, сап-сарӑ чечек ӳсет. Нимӗчкасси ялӗнче Вика ятлӑ хӗр ӳсет. Паллӑр мана, курӑрах, Вика тени эпӗ вӑл. Кириллова хушамат Анатольевна пулап. Алманч вӑтам шкулӗнче саккӑрмӗш класа ҫӳреп, хӗпӗртесе савӑнса пиллӗк паллӑ ҫеҫ илеп. Сассӑм хитре пулнӑран юрлама эп юратап, кӗлеткемӗр ҫӑмӑлран ташлама та кӑмӑллап. Сывлӑх манӑн пит ҫирӗп, спортпа туслӑ пулнӑран. Ҫынпа вара тарават, кӑмӑл ырӑ пулнӑран. Ҫак конкурса хутшӑнса шкул пикийӗ пуласшӑн, камӑн Вика ятӑма ҫӳлти шая ҫӗклесшӗн. Кӗтсе илӗр Кристина Данилова, 12-мӗш номерлӗ пике. Кама шухӑш туйӑмпа пур ҫӗре те ӗлкӗретӗп, пучӑнакан чунӑмпа. Шкул пурнӑҫӗшӗн ҫунатӑп, вӑркка пурнӑҫ маншӑн мар. Пуриншӗн те тӑрӑшатӑп, манӑн чӗрере кӑвар. Пӗрремӗш мар конкурссене хутшӑнатӑп, спортпа туслӑ пурӑнап. Пултаруллӑрах пулмашкӑн тӑвашкӑн пулӑшать. Тӗрӗс ҫул ҫине тӑмашкӑн атте-анне тӑрӑшать. Ҫемьере туслӑ пурӑнатпӑр, ваттисен хӑвалеме. Чӗре ӑшшине паратпӑр, пӗр-пӗрне юратнипе. Халӗхи пек ҫамрӑк, манӑн веҫех малалла. Сирӗн ҫине шанатӑп, мана ырӑ сунасса. Хӑйпе паллаштарма Полина Васильева пӗтмен-ха сирӗн. Юрать, малалла. Манӑн пултарулӑхсемпе паллашас тесессӗн портфолиона пӑхма пултаратӑр. Тавтапуҫ ку Кристина Данилова пулчӗ. Малалла вара хӑйпе паллаштарма Полина Васильева 13-мӗш номерлӗ пике васкать. Хапӑл тӑвӑр. Ырӑ кун, тӑванӑмӑрсем, чӑваш халӑхӗсем. Пурне те хӗрӳллӗ салам. Эпӗ Полина Васильева Ҫӗрпӳ районӗнче Атакасси ялӗнче. Туслӑ йышра ҫуралса ҫитӗнетӗп. Класран класа лайӑх паллӑсемпе куҫса саккӑрмӗш класа ҫитрӗм. Ҫулсерен тӗрлӗ конкурссемпе олимпиадӑсене хутшӑнатӑп. Ялан малтисен ретӗнче пулма тӑрӑшатӑп. Пушӑ вӑхӑтсенче сӑвӑсем шӑрҫалатӑп, юрӑ-ташӑ юрататӑп. Пӗтӗмпе икӗ сӑвӑ кӗнеки кӑларнӑ. Вӗсенчен пӗринпе паллашма пултаратӑр. Халӗ вара эпӗ сире хамӑн сӑввӑмпа саламлатӑп. Эп чӑваш пулнишӗн питӗ мухтанатӑп. Ҫак чӑваш ҫӗршывӗнче савӑнса пурӑнатӑп. Шкул пики конкурса савса хутшӑнатӑп. Ҫӗнтересчӗ-ха тесе чунтан тӑрӑшатӑп. Тав итленӗшӗн. Сирӗн умӑрта Алевтина Григорьева, вунтӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка. Хапӑл тӑвӑр! Пирӗн шкулта питӗ пултаруллӑ хӗр пур. Айтӑр-ха, паллаштар унпа. Хитре юрлать, ташлать, тутлӑ пӗҫерме те пӗлет. Ырӑ кун! Эпӗ Алевтина ятлӑ, хушаматӑм Григорьева. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш номерлӗ вӑтам шкулта ӑс пухатӑп. Шкулта тӑрӑшса вӗренетӗп, олимпиадӑсене, конкурссене хутшӑнатӑп, малти вырӑнсене йышӑнма тӑрӑшатӑп. Халь эпӗ тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Юрламашкӑн, ташламашкӑн юрататӑп. Тӗрӗ тӗрлетӗп, крючокпа ҫыхатӑп. Пур енлӗн аталанас тетӗп. Юрататӑп эп чунтан хамӑр туслӑ ҫемьене. Владимир ман атте, банк ӗҫченӗ шутланать. Анне Марине ятлӑ, бухгалтер пулса ӗҫлет. Шӳтӗр шӑллӑм Женя пур, виҫҫӗмӗш класа ҫӳрет. Атте-анне пилне эп упратӑп, тӑван чӗлхене чунтан юрататӑп. Хам чӑваш пулнишӗн савӑнатӑп, унӑн ҫепӗҫ чӗлхипе пуплетӗп. Тавтапуҫ. Хапӑл туса кӗтсе илер Ева Семенова вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике. Кун тӑванӑмсем, ҫепӗҫ чунлӑ ҫыннӑмсем, мӗн каласа юрлам-ши, мӗнле сӑмах калам-ши? Чунсене уҫса яма хӑш юррине юрлам-ши? Эпӗ Ева ятлӑскер, мӑнук чула пуснӑскер, кӑн-кӑвак куҫпа пӑхап, тӗнчене чунтан савап. Пупӑлькасси ялӗнче, атте-анне килӗнче пурӑнатӑп савӑнса, ӑс пухатӑп тӑрӑшса. Аттепе анне мана питӗ хытӑ кӗтнӗ тет. Ҫу уйӑхӗн варрире ҫуртра сӑпка ҫакнӑ тет. Анне юрӑ юрласа ҫывӑрттарнӑ хӑй хӗрне, чӑваш йӑли-йӗркине вырнаҫтарнӑ хӗр чунне. Кӑшт ӳссессӗнех атте илсе тухнӑ уй-хире, ҫӗр пуянлӑх пулнине ӑнлантарнӑ вӑл хӗрне. Эп чӑнах та ӗҫлеме ӳркенместӗп нихӑҫан. Атте-анне ӗҫ хушсан ҫук тени пачах пулман. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, кил-ҫурта илем кӳме, чӑваш тӗрри тӗрлеме эп пултарӑп кунӗпе. Тури ача шкулӗнче вӗренетӗп тӑрӑшса, юрӑпа та ташӑпа туслӑ эпӗ тупата. Тӗрлӗ конкурс, фестиваль пултарулӑха туптать. Ҫавӑнпах пулӗ мана Михаил Игнатьев хӑй стипендипе ырлать. Юлташсем манӑн нумай, вӗсемпе эпӗ пуян, пур ҫӗрте те пултаран, туссемпе пӗрле пулсан. Шар-шар тапакан урам ташлакан, шар-шар тапакан урам ташлакан, пире курма киленет. Пиллӗкмӗш номерлӗ пике хӑйпе паллаштарасшӑн. Кӗтсе илӗр Татьяна Курчина. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем, аякран килнисем, хаклӑ жюри. Сирӗн умӑрта ӗҫчен те пуян, хитре те сӑпай, анатри чӑвашсем хушшинче Кӗҫӗн Пӑла тӑрӑхӗнче вӗҫӗ-хӗррисӗр уй варринче вырнаҫнӑ Владимир Агеев художник, Виталий Адюков юрӑҫ-купӑсҫӑ, Валентина Музыкантова артистка, Елена Нарпи ҫыравҫӑ ҫуралнӑ юрӑ-ташӑпа, кӗвӗ-тӗрӗпе паллӑ мӑнаҫлӑ Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнчен килнӗ шкул пики. Тӗнчере нумай ят, манӑн ят та хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗпе уйрӑлса тӑрать. Мана Татьяна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп, математикӑпа чӑваш чӗлхине ытларах кӑмӑллатӑп. Спортпа та эпӗ туслӑ, чупассинчен малти ретре. Баскетбол та волейбол манӑн юратнӑ вӑйӑсем. Искусство шкулне ҫӳреме те вӑхӑт тупатӑп. Гороскоп тӑрӑх эпӗ пулӑ. Манӑн юратнӑ чечек вӑл чечексен патши, хӗрлӗ роза. Манӑн юратнӑ тӗс тинӗс хумӗн тӗсӗ. Хальлӗхе пурнӑҫа кӗреймен ӗмӗтӗм тинӗс тӑрӑх утса ҫӳресси. Манран сире сар хӗвел пек ӑшӑ, тапса тӑракан ҫӑлкуҫ пек таса, тин ҫеҫ пиҫсе тухнӑ ҫӑкӑр пек ырӑ шӑршӑллӑ, символ пек сиплӗ, юмахри пек асамлӑ салам. Алӑ ҫупатпа пирӗн пултаруллӑ пикесене мӗнле пултаруллӑ вӗсем хӑйсем ҫинчен каласа пама пултарчӗҫ. Паллах, кунта пирӗн хулари пикесем тата ял тӑрӑхӗнче килнӗ пикесем те маттурсем илемлӗ каласа кӑтартрӗҫ хӑйсем ҫинчен. Ҫавӑн пекех эпир каларӑмӑр ӗнтӗ уява пуҫличчен пирӗн уявӑн спонсорӗ Андрей Дмитриевич Суварин Вӑрнар ентешлӗхӗн ертӳҫи, Девикон компанин ертӳҫи йышӑнса илсемӗр, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Андрей Дмитриевич Суварин. Тата вӑл ҫынна ҫакӑн пек пирке пӗрле пулнишӗн, пулӑшса пынишӗн. Ырӑ кун пурне те, сывлӑх сунатӑп, уяв ячӗпе саламлатӑп. Паянхи кун ӗнтӗ вӑл тупӑшу, ӑмӑрту, курав пулсан та пуриншӗн те чӑн-чӑн уяв. Ҫак уява эпир пурте хастаррӑн паян пухӑннӑ. Чи малтанах эпӗ йӗркелекенсене пысӑк тав каласшӑн. Уйрӑмах ӗнтӗ вӑл пирӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекен учительсене Вӗсем мӗншӗн тесен паянхи кун питӗ ҫӑмӑл мар ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ачасене паянхи кун чӑнах та чӑваш чӗлхи кирли ҫинчен каласа ӑнлантарма питӗ йывӑр. Психологи енӗпе ӗнтӗ питӗ вӗсен майлӑ калаҫма пӗлмелле. Мӗншӗн тесен чӑнах та Паянхи пурнӑҫра пирӗн чӑваш чӗлхине усӑ курмалли вырӑнсем питӗ сайра хутра, калаҫура кӑна тӑрса юлчӗҫ. Эпир хамӑр вӑхӑтра алпа ҫыру ҫырнӑ чухне салтака е тус-юлташ патне тӑван чӗлхепе ҫыру ҫыраттӑмӑрччӗ, халь ӑна та вырӑсла ҫыратӑр ӗнтӗ интернет тӑрӑхӗнче. Анчах та эпӗ мӗн каласшӑн, пирӗн Саманасем улшӑнӗҫ, чӑваш чӗлхи вӗрентекенсене ҫак сӑмах тепӗр темиҫе ҫултан тӑван чӗлхене лайӑх вӗрентнӗшӗн пысӑк тав калӗҫ, мӗншӗн тесессӗн пурпӗрех эпӗ шанатӑп, пирӗн пурнӑҫра та, ялта та, хулара та, пур ҫӗрте те чӑваш чӗлхипе, тӑван чӗлхепе эпир усӑ курса тӗрлӗ хутсене ҫырма пуҫлӑпӑр. Ачасене, ҫамрӑксене курава хутшӑнакан курма килнисене мӗн каласа хӑварасшӑн? Тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхи, вӑл сирӗншӗн ҫак сцена ҫинче калаҫмалли чӗлхе кӑна пулса ан тӑтӑр. Сцена ҫинчен ансанах вырӑс чӗлхипе калаҫма ан тӑрӑшӑр. Урӑх чӗлхепе те, ют чӗлхепе те эпир вырӑс чӗлхипе кӑна мар, тен, тутарла та калаҫӑр. Анчах та Вӑл тӑван чӗлхе, кунран-кун усӑ куракан чӗлхе пултӑр сирӗншӗн. Хут ҫине ҫырмалли чӗлхе пултӑр. Хамӑрла, чӑвашла пурӑнма тӑрӑшӑр. Вӑл пирӗн чӗлхе 2000 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ чӗлхе. Ӑна пирӗн асаттесем упраса хӑварнӑ ҫак 2000 ҫул хушшинче. Ӑна тӗрлӗ ученӑйсем те, ӑҫтахсем те тӗлӗнеҫҫӗ, мӗнле вӑл пирӗн чӗлхе упранса юлма пултарнӑ. Енчен те эпир паян ҫак чӗлхене упраса хӑвармасассӑн, енчен те эпир хамӑрӑн ҫак чӑвашлӑха упраса хӑвармасан пире ҫӳлте асаттесем каҫармӗҫ. Пирӗн чӑваш чӗлхинче хӗвел пӑхать, уйӑх пӑхать, лампочка кӑна ҫутатать. Вӗсемпе пӗрле пирӗн ҫине пӑхса тӑраҫҫӗ, астӑвӑр. Тата ӗнтӗ пирӗн чӑваш хӗрӗ, паллах, яланах эпир ӑна пӗлетпӗр, сӑпайлӑ та тирпейлӗ, ӗҫчен те хавас, юрра-ташша питӗ ӑста. Паян сцена ҫинче эпир ӑна куратпӑр. Чӑваш хӗрӗ ӗнтӗ вӑл, чӑваш хӗрарӑмӗ. Юрра ташша кӑна ӑста мар, хавас кӑна мар, сӑпайлӑ кӑна мар. Истори тӑрӑх пӑхсассӑн яланах чи йывӑр вӑхӑтсенче арҫынсемпе ҫумӑн тӑрса, хӗҫ-пӑшал тытса та пирӗн тӑван халӑха, тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме пултарнӑ. Вот. Ну, тӗслӗхрен истори тӑрӑх пӑхсассӑн пӗлетӗр, Ачасем те пӗлеҫ пуль, шкулсенче вӗрентеҫҫӗ пуль, пирӗн тӗрлӗ легендӑсем пур. Чӑваш хӗрарӑмӗ паянхи тумӗ те ун кӑтартать ӗлӗкхи хӗҫ-пӑшалран хӳтӗленмелли тум пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та чӑваш хӗрӗ вӑл ҫирӗп пулнӑ, ну, чӑваш каччисем те ӗнтӗ нихҫан та начар ҫынсем пулман. Паянхи куна илсен эпӗ паян та вӗсем ҫав йӑла-йӗркене тытса пырасса шанатӑп. Хамӑртан ӗнтӗ эпир паян вӑтам ҫулхи ҫынсем, ну, услам ӗҫӗпе ӗҫлетпӗр, политикӑпа, Чӑваш патшалӑх ертӳҫисем те Вӑтам ҫулхи ҫынсем ӗнтӗ, аслисем те, ветерансем те. Эпӗ шанса тӑратӑп, вӗсем чӑваш чӗлхине пӑрахӑҫламӗҫ, чӑваш чӗлхине упраса хӑварассишӗн кӑна мар, чӑваш чӗлхине малалла аталантарса пырасси пирки тӑрӑшса ӗҫлӗҫ. Тепӗр кунӗ 15 ҫултан паянхи сцена ҫинче калаҫакан хӗрупраҫсем вӗсем пурнӑҫ тӗккине хӑйсен аллине илӗҫ, вӗсем те ҫак ӗҫе малалла питӗ лайӑх аталантарса пырасса шанатӑп. Ну, малалла мӗн калас ӗнтӗ? Тепӗр хут уяв ячӗпе саламлатӑп. Пурне те ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Ну, тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире Авалхи йӑласене манмастпӑр, ҫӗнӗ йӑла кӑлармастпӑр. Ахальтен мар Геннадий Никандрович Волков ҫапла каланӑ: Авалтан пыракан ырӑ йӑлана пӑхӑнса пурӑн, вӗсене ҫамрӑк ӑрӑва халалласа вӗрентсе хӑвар. Халӗ конкурса хутшӑнакан чипер пикесем чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине хуравласа хӑйсен тавҫӑрулӑхне кӑтартӗҫ. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр пирӗн пултаруллӑ та илемлӗ пикесене. Мӗн пӗчӗкрен чӑвашсем хӑйсен ачисене ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Хӗр ачасем пилӗк-ултӑ ҫултах тӗрлеме, ытти ал ӗҫне тума вӗренсе пынӑ. Халӗ конкурсанткӑсем ӗҫри ҫивӗчлӗхне тӗрӗслесе пӑхар-ха. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Тӑвансем. Конкурса хутшӑнакан хӗрсен хӑйсене панӑ ҫиппе ҫӑмхаламалла пулать. А, апла тӗрӗс мар каларӑм, каҫарӑр хашшӑн. Ыйту. Вӗсен ыйтусем ҫине тӗрӗс хурав памалла пулать. Ҫакӑн пек ыйтусем сире валеҫсе тухатпӑр, сирӗн вӗсем ҫине хуравламалла. Хорошо. Алӑ ҫупатпӑр хӗрсене, командӑсене ыйту лекет. Камӑн та пулсан пӗр ҫӑмӑлрах. Ыйтӑвӗсем ҫав тери йывӑр. Кӑштах шухӑшлама сире вӑхӑт паратпӑр. Чи телейли. Ну, маттурсем, халӗ сире микрофон, ҫак микрофон патне пырса хуравлатӑр. Кам хатӗр? Пӗрремӗш номертен пуҫлатпӑр. Пӗрремӗш номерлӗ пике тархасшӑн. Чӑвашсен хӑш уявӗнче юмӑҫ пӑхнӑ? Чӑвашсен Сурхури уявӗнче юмӑҫ пӑхнӑ. Тавтапуҫ иккӗмӗш номерлӗ пике. Чӑвашсен чӳк вырӑнӗ. Чӑвашсен чӳк вырӑнӗ вӑрман хӗрри. Тавах хуравшӑн виҫҫӗмӗш номерлӗ пике. Анатри чӑвашсен хӗрӗсемпе каччисем вӑййа хӑҫанччен тухнӑ? Анатри чӑвашсен хӗрӗсемпе каччисем ӗҫ тата утӑ ӗҫӗсем пуҫланиччен тухнӑ. Малалла кайрӑмӑр тӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Ӗлӗкхи чӑвашсен Ҫӗнӗ ҫул мӗнле уявран пуҫланӑ? Ӗлӗкхи чӑвашсен Ҫӗнӗ ҫул Мӑнкунран уявран пуҫланнӑ. Мӑнкун уявӗнчен пуҫланӑ малалла пиллӗкмӗш номерлӗ пике. Юпа уйӑхӗнче вунтӑваттӑмӗшӗнче чӑвашсем мӗнле уява паллӑ тӑваҫҫӗ? Юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче чӑвашсем Пукрав уяв паллӑ тӑваҫҫӗ. Малалла улттӑмӗш номерлӗ пике. Ҫурла уйӑхӗнче чӑвашсем мӗнле уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ? Ҫурла уйӑхӗнче чӑвашсем панулми сапасӗ, тыл сапасӗ уявсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Тавтапуҫ малалла ҫиччӗмӗш номер. Мӗнле уявра чӑвашсем ҫӑмарта хӗретнӗ? Мӑнкун уявра чӑвашсем ҫӑмарта хӗретнӗ. Тавтапуҫ малалла саккӑрмӗш номерлӗ пике хуравлать. Хӑш уявра ҫынни ҫичӗ курӑк шывӗпе ҫӑванни сиплӗ? Ҫимӗк уявӗнче 77 курӑк шывӗпе ҫӑванни сиплӗ. Ҫимӗк, 77 курӑк, 77 ҫулҫӑ, 77 тымар уявӗ. Тавтапуҫ. Тӑххӑрмӗш номерлӗ пике хӑйӗн хуравне калама хатӗр. Ӗне пурласа чӑвашсем хӑйсен тӑванӗсене кӳршӗ-аршӑ мӗнле уява чӗннӗ. Ӗне пурласан чӑвашсем тӑванӗсемпе ӗне ырри ҫиме пуҫтарӑннӑ. Тавтапуҫ малалла вуннӑмӗш пике. Мӗнле йӑла-йӗркере хӗр ашшӗ-амӑшне, тӑванӗсене, юлташӗсене асӑнса юрланӑ. Качча каян хӗр пӗркенчӗк пӗркенсе хӗр йӗрри енӗ, вӑл унта хӑйӗн тӑванӗсене, ашшӗ-амӑшӗсене, юлташӗсене асӑннӑ. Тавтапуҫ малалла. Мӗнле уявра ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлеме юрамасть? Ҫинҫе уявра ҫӗрӗҫӗпе ӗҫлеме юрамасть. Ҫак уявра ҫӗр каннӑ теҫҫӗ. Тавтапуҫ малалла. Сӗрен уявӗнче мӗншӗн иртен-ҫӳрене хулӑпа ҫапнӑ? Чир-чӗрсем, усалсем кайччӑр тесе иртен сӗрен уявӗнче иртен-ҫӳрене хулӑпа ҫапнӑ. Маттур. Тепӗр конкурсантка. Питрав уявӗ хыҫҫӑн мӗнле кайӑк юрлама пӑрахнӑ? Питрав уявӗ хыҫҫӑн куккук юрлама пӑрахнӑ. Маттур. Тавтапуҫ. Так, вунтӑваттӑмӗш номерлӗ пике. Ҫӑварни уявӗнче хӗрарӑмсем тӑвайккинчен ал ӗҫ хатӗрӗсемпе мӗн тӗллевпе ярӑннӑ? Ҫӑварни уявӗнче хӗрарӑмсем тӑвайккинчен ал ӗҫ хатӗрӗсемпе ярӑнни вӑл хӗрарӑмӑн ӗҫӗ ӑнса пытӑр тенине тата тӗрлӗ чирсене хӑваласа янине пӗлтернӗ. Маттур, тавтапуҫ. Вунпиллӗкмӗш номерлӗ пикен хуравӗ. Календарьпе ҫыхӑннӑ мӗнле чӑваш йӑли-йӗркине пӗлетӗн? Ҫыннӑн ҫӗр ҫинче ҫимелли те тӑхӑнмалли те пур. Ҫакӑншӑн вара ҫакӑншӑн вара ҫынсене те, турӑсене те тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак тӗллевпе тӗрлӗ йӑла-йӗркесем ирттернӗ. Ҫуллахи йӑла-йӗркесем калӑм, вирӗмсӗрӗн, мӑнкун, акатуй, ҫимӗк, кил-йыш пӑтти, карта пӑтти пулнӑ. Кӗрхи йӑла-йӗркесем вара чӳклеме, кӗрсӑри, карта пӑтти, сӑрпури пулнӑ. Тавтапуҫ вунулттӑмӗш номерлӗ. илнӗ пике. Хӗллехи вӑрӑм каҫсене ҫамрӑксем ӑҫта ирттернӗ? Хӗллехи вӑрӑм каҫсене ҫамрӑксем улахра ирттернӗ. Тавтапуҫ тӗлӗнмелле аван хатӗрленнӗ пикесем пирӗн ку конкурса. Алӑ ҫывӑрха тӑвансем, уйрӑмах жюри членӗсем, хӑш-пӗр ыйтӑвсене эпир хамӑр та пӗлместпӗр. Пӑрахе. Курсанткӑсен ӗҫри ҫивӗчлӗхне тӗрӗслесе пӑхар-ха. Конкурса хутшӑнакансен, хӗрсен хӑйсен панӑ ҫипе ҫӑмхалама пӗлмелле. Ҫӑмхаламалла пулать. Унӑн ҫӑмхи илемлӗ те лайӑх пулмалла. Жюри членӗсем сире ҫавна хакламалла. Жюри членӗсен вара ӗҫ пахалӑхне, хӗрсен хӑвӑртлӑхне курса хак памалла. Ӗҫе вӗҫлесен хӑвӑрӑн ҫӑмхӑрсене жюри членӗсем патне илсе каймалла пулать хӗрсем. Хӗрсем, сирӗн пурин умӑрта та витресем пур-и? Аха, ӑнланмалла. Хӗрсем, хулара вӗренекен хӗрсем, сирӗн ҫӑмхисене Иван Иванович патне хумалла. Сирӗн ялта вӗренекен хӗрсем, сирӗн ҫӑмхасене тепӗринне хумалла. Тархасшӑн хӗрсем эсир хатӗр-и? Хатӗр-и? Пурте хатӗр-и? Хатӗр пулсан пуҫларӑмӑр. Карӑмӑр. Чӑваш пикисем математикӑсем пултаруллӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсене хӗрлӗ мӗнле ҫӑмхаланине пӑхса уйӑрма пулать, кам мӗнле пултарать. Маттур. Иван Иванович патне. Маттур. Пӗрремӗш вырӑнтисем Иван Иванович патне, иккӗмӗш вырӑнтисем Дарья патне пыратпӑр. Шӑлкаласа пӗтернӗ хӗрсем ҫӗрӗ Город она, город, сука! Так, запутались и время потеряли теперь. Ты что, Мишель район, да? Номер мижемеш. Город, город, куда? Номер мижемеш. Номер девушки какой? Виҫҫӗмӗш. Атте лаша панӑ пулсан шӑрттанпа килеттӗмӗр. Атте лаша памарӗ, шӑрттансӑрах килтӗмӗр. Тесе юрлаҫҫӗ чӑвашсем. Пирӗн хӗрсем вара шӑрттанне те кухоне те илсе килнӗ хӑйсемпе пӗрле. Апла пулсан тепӗр конкурса пуҫлар. Унччен вара жюри членсене кӑштах канса илмеллех, шухӑшламалӑх, пӑхса илмеллех, хакламалӑх пӗр самант. Ну, апла пурте вырнаҫса пӗтрӗҫ пуль. Пирӗн хӗрсем пултаруллӑ, маттур, питӗ хӑвӑрт ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр конкурса пуҫлатпӑр. Конкурсантсен икӗ минут хушшинче хӑйсем хатӗрлесе килнӗ чӑваш апачӗ ҫимӗҫӗн ҫинчен каласа памалла. Жюри членӗсем вара вӗсене тутанса пӑхса хак парӗҫ. Пӗрремӗш конкурсантка пирӗн. Кӗтсе илӗр, хатӗр пулӑр. Ульяна Самохина, пӗрремӗш номерлӗ конкурсантка. Пӗрремӗш номерлӗ конкурсантка Ульяна Самохина. Раз, раз, раз. Эпӗ паян уява йӑва пӗҫерсе килтӗм. Чӑвашсем сурхури чухне йӑва пӗҫернӗ. Ӑна ҫапла каласа ҫинӗ. Турӑ ӗрчет сурӑхсене. Йӑва чухлӗ пӗр карта сурӑх пултӑр. Йӑвана Мӑнкунта, ҫӑварнире, туйра та пӗҫернӗ. Ӑна пӗҫерме йывӑр мар. Сӗт, сахӑр, ҫӑнӑх, ҫу мана асанне пулӑшрӗ. Эпӗ ҫисе пӑхрӑм, мана килӗшрӗ. Тутанса пӑхсамӑр, апачӗ тутлӑ пултӑр. Тавтапуҫ. Хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма Александра Николаева иккӗмӗш номерлӗ конкурсантка тухать. Кӗтсе илӗр! Пӳремеч. Нумаях пулмасть юратнӑ асанне мана пӳремеч пӗҫерме вӗрентрӗ. Чи малтанах чуста ҫӑрмалла. Чуста валли ҫӑнӑх, ҫӗпре, тӑвар, шыв кирлӗ. Ӑна лайӑх ҫӑрса ӑшӑ ҫӗре лартмалла. Чуста хӑварнӑ вӑхӑтра ҫӗрулми нимӗрне тумалла, сухан ҫупа ӑшаламалла, вӗсене пӗрле хутӑштармалла. Чустана ывӑҫ ҫинче илемлӗ ҫавӑрса сармалла. Ҫиелтен ҫӗрулми нимӗрне хумалла. Ҫиелтен ҫӑмарта саррипе сӗрмелле. Кӑмакана е духовкӑна 20-25 минута лартмалла. Тутлӑ пӳремеч пулчӗ те, тутанса пӑхӑр манӑн пӳремече. Тавтапуҫ сирӗн умӑрта Татьяна Филиппова, виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсантка. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Чӑваш йӑли-йӗркипе килес терӗм кукӑльпе. Кӑтартатӑп жюрине, хак парсамӑрччӗ чӑваш пикине. Ирех тӑтӑм, чуста хутӑм, хатӗрлерӗм тӑпӑрчне. Ҫӑмарта ярса пӑтратрӑм, кайран хушрӑм суханне. Юрла-юрла кукӑль ҫупрӑм, ҫакрӑм хуранне. Мӑйӗпе шывне тултартӑм. Мӑйӗпе Мӑйӗпе шывне тултартӑм, ятӑм тӑварне. Кукли тутлӑ пултӑр терӗм хамӑн ӑшӑмра. Куклине пӗҫернӗ хыҫҫӑн сертӗм сар ҫупа. Жюрине юрас-ха терӗм пӗтӗм кӑмӑлпа. Тытӑнса пӑхсамӑрччӗ ман кукӑльсене, лайӑх-ха парсамӑрччӗ чӑваш пикине. Тавтапуҫ. Малалла вара пире сирӗн ума Анастасия Мочилова тӑваттӑмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Чӑвашсен чи юратнӑ апачӗсенчен пӗри ҫӗрулми. Ку пахча ҫимӗҫне вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑр теҫҫӗ. Ҫӗрулминче кали нумай, ҫавӑнпа та вӑл организмшӑн питӗ усӑллӑ. Тата ку апата килтен аякра ӗҫленӗ чух пӗрле илме те меллӗ. Лайӑх ҫунӑ пӳрт пекрех ҫӗрулмине, анчах кӑвар туртнӑ кӑмакана хумалла. Пилӗк сехетре кӑлармалла, ӑна кӑмака улми теҫҫӗ. Ҫак апата духовкӑра та пӗҫерме пулать. Эпир ӑна хамӑр ҫемьепе час-часах пӗҫеретпӗр. Пирӗн ҫемье кӑмака улмине уйранпа сыпса ҫиеҫҫӗ, турахма ҫитен те юрӑхлӑ. Ун пек чухне турӑх ҫине ҫуса тасатнӑ Ҫине суса тасатнӑ симӗс сухана витсен тураса ямалла. Кӑштах тӑвар ярсан та аван. Пирӗн ҫемье авалхи чӑваш апатне манмасть, ӑна кулленех пӗҫерет. Эсир те тытӑнса пӑхӑр-ха, хам хатӗрленӗ кӑмака улмине симӗс сухан янӑ тураха. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Ирина Андрианова пиллӗкмӗш номерлӗ конкурсантка. Хӑна килсен аш пиҫет, аш пиҫмесен пит пиҫет тенӗ ваттисем. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ паянхи конкурса эпӗ тӑрӑшсах хатӗрлентӗм. Ҫӑнӑхран ҫич тӗрлӗ ҫимӗҫ ту, ҫич тӗрлӗ пултӑр чӑкӑту, тенӗ ӑслӑ ҫынсем. Эпӗ паянхи уява сирӗн пата Чӑвашсен юратнӑ апатне тӑварланӑ чӑкӑт пӗҫерсе килтӗм. Тӑпӑрчӑ ҫине виҫӗ ҫӑмарта, икӗ чей кашӑкӗ тӑвар ярса ҫурмалла. Хӗртнӗ ҫатма ҫине ҫу сӗрсе тӑпӑрчӑ кӑмакана лартмалла. Кӑмакаран пиҫсе тухнӑ чӑкӑт ҫине сар ҫу ирӗлтерсе ямалла. Унтан каллех вӗри мар кӑмакана лартмалла. Ҫапла вара тутлӑ чӑкӑт пултӑр тесе икӗ хутчен кӑмакана хутма тивет. Хулара ӗнтӗ икӗ хутчен духовкӑна лартмалла. Мӗншӗн тӑварланӑ чӑкӑт тенӗ-ха? Мӗншӗн тесен чӑкӑтне тӑварларах тунӑ. Чӑвашсем ку апата инҫе ҫула тухсан ҫиме кӑмӑлланӑ. Вӑл пӑсӑлман, нумайлӑха упранӑ. Чӑкӑт чӑваш апачӗ, вӑйлӑ унӑн хӑвачӗ. Чӑкӑт ҫинчен чӑвашсем анчах мар, вырӑссем те, тутарсем те пӗлеҫҫӗ. Ҫиме вара пурте юратаҫҫӗ. Ҫапла-и, тӑвансем? Хисеплӗ жюри членӗсем, эпӗ пӗҫернӗ тӑварланӑ чӑкӑта тутанса пӑхсамӑрччӗ. Чӑваш апат-ҫимӗҫне манас марччӗ. Тавтапуҫ, маттур. Малалла вара сире хӑйӗн илемлӗ кучченеҫӗпе сӑйлать Антонова Карина, улттӑмӗш номерлӗ пике. Йышӑнса илсемӗр. Хурӑн кукли. Хурӑн кукли тума пилӗк ҫӑнӑх, шыв, тӑвӑр, икӗ ҫӑмарта, тӑпӑрч, симӗс сухан тата ирӗлтернӗ услам ҫу кирлӗ пулать. Чи малтанах эпӗ шыв ҫине тавар яратӑп, ҫӑнӑх тата пек ҫӑмарта хушатӑп, алапа чаратӑп. Хатӗр чустана ҫӑнӑх сапнӑ имӗс ҫине хуратӑп. Юн хыҫҫӑн кукӑль ашне хатӗрлетӗп. Тӑпӑрч ҫине пер ҫӑмарта, тӑвар тата симӗс сухан яратӑп. Ывӑс ҫинче чустана йӗлтӗрпе якататӑп. Стакан илсе ҫаврашкасем касса кӑларатӑп. Касса кӑларнӑ ҫаврашкасем ҫине тӑпӑрч хуратӑп, хӗррисене ҫыпӑҫтаратӑп. Унтан вӗреме кӗнӗ шыв ҫине вунӑ-вун пилӗк кукӑль яратӑп. Хурӑн кукли ҫил тухни пиҫнине пӗлтерет. Хурӑн куклине хӑймапа е услам ҫупа ҫиме кӑмӑллӑ. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Маттур Антонова Карина, улттӑмӗш номерлӗ конкурсантка. Хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарать Мария Васильева, ҫиччӗмӗш номерлӗ пике. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Эпӗ паян куклу пӗҫерсе килтӗм. Куклу чӑвашсен чи тутлӑ, чи юратнӑ ҫимӗҫ. Куклуна ҫакӑн пек йӗркепе пӗҫертӗм. Пӗрремӗш кӑпӑшка чуста ҫине ҫӗрулми турарӑм. Унтан вара какай татӑксене хутӑм, кайран суханне тураса ятӑм. Юлашкинчен вара каллех кӑпӑшкапа чустапа витсе кӑмакара пӗҫерсе лартӑм. Хуплу тутлӑ пулчӗ, тутӑнса пӑхма сӗнетӗп. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Тавтапуҫ сирӗн ума Екатерина Еремеева, саккӑрмӗш номерлӗ конкурсантка тата вӑл пӗҫернӗ апат тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Екатерина Еремеева! Ӗлӗкренех чӑвашсен уява хуплупа ҫӳренӗ. Ҫак кучченеҫе пӗтӗм чӗререн хатӗрленӗ. Тури чӑвашсен йӑли-йӗркине тытса, асанне пулӑшнипе эпӗ те паян ҫак уява хуплу пиҫӗнсе килтӗм. Хуплӑва тӑвас тесе илтӗм тулӑ ҫӑнӑхне. Ятӑм шухӑшне ҫӗпре, перӗрчӗптӗм сахӑрне, тӑварне, тутлӑрах пултӑр тесе хушрӑм эп ҫӑмартине. Лайӑх ҫыртӑм чустине, лартрӑм кӑмака ҫине. Чуста хӑварнӑ тӗле турӑм хуплу ӑш-чикне. Ӑна хатӗрлес тесе илтӗм эпӗ шур кӗрпе. Турарӑм йӳҫ сухане, ҫуллӑрах пултӑр тесе. Хутӑм хурӑн какайне, кӑштах сапрӑм тӑварне. Хуплӑвӑн ҫиел пайне эрешлерӗм чечекпе. Хӗвел евӗр хуплӑва илсе килтӗм уява. Апачӗ тутлӑ пултӑр! Ун ҫине сысна ашне, ҫӗрулмине тата суханне хутӑм, тӑварне те сапрӑм. Кайран ҫак хуплӑва кӑмакана пӗҫерсе лартса ятӑм. Кӑмакаран кӑларсан вара питне ҫу сӗртӗм. Тутанса пӑхсамӑр ҫак кучченеҫе. Конкурса малалла тӑсаканӗ Арина Галкина вуннӑмӗш номерлӗ пике. Тархасшӑн кӗтсе илӗр! Куклу авалхи чӑвашсен паха апачӗ. Ӗлӗкех куклӑва касас тесен Ӗлӗкех сӗтел ҫине лартас умӗн куклӑва пурте хисеплекен ҫын каснӑ. Каснӑ чухне, касса пайланӑ чухне куклӑва ҫавӑрттарма юраман. Малтан ҫиелти сийне касса пурне те валеҫсе панӑ, кайран ашне ҫинӗ, юлашкинчен тин ҫупа пиҫсе ҫитнӗ хуплу тӗпне ҫинӗ. Акӑ эпӗ те сире валли пурте юратакан чӑваш апатне хуплу пӗҫерсе килтӗм. Шывне эпӗ ӑшӑтрӑм, сӗтне, ҫуне, ҫӑпрапа ҫӑмартине яма эпӗ манмарӑм, тӑварне те хушрӑм. Чустана ҫӑртӑм, лайӑх ҫӑртӑм, кайран ашне тума васкарӑм. Улмине эпӗ касрӑм, сысна какайне вакларӑм. Ҫу хушрӑм. Ҫапла кӑмакана лартса пӗҫертӗм. Сцена ҫине Кириллова Виктория, 11-мӗш номерлӗ конкурсантка хӑйӗн ӗҫӗпе васкать. Алӑ ҫупса хавхалантарар ӑна. Пирӗн мӑн асаттесем каланӑ тӑрӑх, тӑрӑшса пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫ ҫеҫ ҫынна вӑй, сывлӑх парать. Эпӗ те питӗ тӑрӑшса авалхи паха ҫимӗҫ, ашпа пӗҫернӗ ҫавра кукӑль, хуплу пӗҫертӗм. Ҫатма ҫине чуста йӗтӗрлесе хутӑм та ҫиелтен вӗттӗн туранӑ ашпа ҫурӑлни, ӑш-шу хурса тухрӑм. Ҫиелтен чустаха витсе айккисене чӗпӗтсе ҫыпӑҫтартӑм. Ҫакӑн пек хитре те тутлӑ хуплу кӑмакаран пиҫсе те тухрӗ. Сӗтел ҫине лартас умӗн хуплӑва пурте хисеплекенчен касса пайланӑ. Ман шутпа паян ҫакӑнта чи хаклӑ ҫын тӗп жюри ӑна ҫак хуплӑва касса пама ыйтасшӑн. Кӗтсе илӗр Кристина Данилова, 12-мӗш номерлӗ конкурсантка. Мӗн ӗлӗкренех чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе паллӑ пулнӑ. Чӑваш апачӗсем тутлӑ та тӗрлӗрен. Вӗсен шутне чӑкӑт, шӑрттан, шӳрпе, тултармӑш, хуплу. Чи шутлӑ та сумлӑ апачӗсенчен пӗри хуплу, ашпа пӗҫернӗ ҫавра кукӑль. Ҫатма ҫине чуста хунӑ, сиен-сиен кӗрпе, вӗттӗн туранӑ аш. Ӑш ҫу хурса тухнӑ, ҫиелтен чустапа витнӗ. Сӗтел ҫине лартас умӗн хуплупа пурте хисеплекен ҫын касса пайланӑ. Хуплӑва каснӑ чухне ҫавӑрса хускатма юраман. Малтан хуплӑвӑн ҫиелти сийне каснӑ, ӑна пурне те валеҫсе панӑ. Унтан ашне юлашкинчен тин ҫӳлтерех ҫапса пиҫнӗ хуплу тӗпне ҫинӗ. Ваттисем пире ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ пулма хушман, вӗсен йӑли-йӗркине малалла тӑсасчӗ. Полина Васильева 13-мӗш номерлӗ конкурсантка хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарма васкать. Тархасшӑн, Полина. Чӑмӑр евӗр ҫавра ҫӗнӗ ҫӑкӑр тытатӑп умра. Ун сӑнӗ тин тухнӑ хӗвел, сасартӑк ҫуталчӗ тӗпел. Ҫак ҫӑкӑр пылак та тутлӑ пултӑр тесе тутӑпа тӑварпа сахӑр, хӑйма янӑ, ҫӑкри тытӑнса тӑтӑр тата кӑпӑшка пултӑр тесе ҫӗпрепе ҫӑмартасем хунӑ. Кайран вара чустине ҫырнӑ чухне чӗптӗм юратупа савӑнӑҫ сапнӑ. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Сирӗн ума Алевтина Григорьева 14-мӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Алевтинӑна. Хуплу чӑвашсен сӗм авалхи апачӗ шутланать. Хӑна-вӗрле пуҫтарсассӑн чӑвашсем яланах сӗтел ҫине хуплу лартма тӑрӑшнӑ. Ку вӑл сумлӑ апат шутланать. Юлташсем, атя эпир те халӗ сирӗнпе хуплу пӗҫерсе пӑхатпӑр. Хуплӑва ҫуллӑ аш-какайран пӗҫереҫҫӗ. Малтан эпир сирӗнпе ҫак чӗресре чуста ҫӑратпӑр. Кайран ҫак чустӑва ҫатма ҫине хӗрринчен тухмалӑх йӗтӗрлесе хуратпӑр. Хуплу ӑшӗ виҫӗ сийрен тӑрать. Пӗрремӗш сийне кӗрпеклӗ пӗҫернӗ вир е тулӑ пӑтти саратпӑр. Иккӗмӗш сийне вара какай хуратпӑр. Виҫҫӗмӗш сийне вара ҫуллӑ какай саратпӑр. Ҫине йӗтӗрленӗ чустапа витетпӗр те хӗррисене илемлӗн чӗпӗтсе тухатпӑр. ҫак хуплӑва кӑмакана пӗр сехет, сехет ҫурӑлӑха пӗҫерме кӗртсе лартатпӑр. Манӑн хуплу пиҫсе тухрӗ те, эсир кӗтсе ывӑнмарӑр-и мана? Тӗлӗнмелле маттур! Малалла вара сирӗн ума Ева Семенова вунпиллӗкмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Ева Семенова вунпиллӗкмӗш номерлӗ пике. Авалтан чӑваш чаплӑ сумлӑ хӑнана чаплӑ сумлӑ хӑнана паха апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илнӗ. Хӑнана кайнӑ чух кучченеҫпе кайнӑ. Вӑл ӑна ырӑ кӑмӑлпа тунӑ. Чунри ӑшша пама тӑрӑшнӑ. Эпӗ те ҫак йӑла-йӗркене тытса пырса хуплу пӗҫерсе килтӗм. Сӗтел ҫине лартсассӑн хуплуне тутанмасӑр та ӑшканмасть. Чӑнах та, манӑн хуплу питӗ тутлӑ пулчӗ. Ӑна пӗҫерме мана анне пулӑшрӗ. Чустине хурсан тутар пӑшне хатӗрлемелле, сысна ашне, ҫӗрулмине тата пуҫлӑ сухана вӗттӗн турамалла. Унтан тӑварпа лайӑх пӑтратмалла. Чустан пӗр пайне ҫатма ҫине хурса тутармӑшне тултармалла. Тепӗр пайӗпе вара витсе хумалла. Купкун пичӗ илемлӗ пултӑр тесе ӑна ӑна ҫӑмарта саррипе сӗрмелле. Купку тата тутӑрах пултӑр тесе палан кӗселӗ вӗретрӗм. Палан кӗселӗ вӑл ваттисене яшлантарать, ҫамрӑксене вара вӑй-хӑват хушать. Ҫисе пӑхсамӑр манӑн кучченеҫе. Вунулттӑмӗш номерлӗ пике сцена ҫине васкать. Кӗтсе илӗр Татьяна Курчина. Чӑваш халӑхӗн чыслӑ пурнӑҫӗ мухтава тивӗҫлӗ. Ҫак халӑх ӗмӗр-ӗмӗрех выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе, тыр-пул акса, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе пурӑннӑ. Тӑванӗсене хисеплесе кӗреке сӗтелне хатӗрленӗ. Эпӗ те асатте-асаннесен йӑлине упраса хӑварас тесе паянхи уява шӑрттан пӗҫерсе килес терӗм. Шӑрттана ҫакӑн пек йӗркепе хатӗрлемелле. Малтанах хырӑмлӑха лайӑх ҫуса тасатмалла та шӑмӑсӑр аш тултармалла. Унтан вӗттӗн туранӑ ыхра, лавр ҫулҫи, пӑрӑҫ тата тӑвар хушмалла. Шӑрттан темиҫе уйӑх, хӑш чухне вара темиҫе ҫул та упранма пултарнӑ. Шӑрттана вӑрҫӑ хирне каякансене чиксе парсанӑ. Эпӗ пӗҫерсе килнӗ апат сирӗн кӑмӑлӑра каясса шанатӑп, ас тивсе тутанса пӑхма ыйтатӑп, тархасшӑн. Епле маттур пирӗн хӗрсем, тем те хатӗрлеме пултараҫҫӗ вӗт. Апат пӗҫерме пӗлеҫҫӗ-ха, юрлама, ташлама пултараҫҫӗ-ши? Тарӑн варта хур пусрӑм, вара тесе ан калӑр. Сӑв пуҫласа каларӑм та шухӑшӗн шухӑ тесе ан калӑр. Ҫапла юрланӑ чӑваш хӗрӗсем. Пирӗн конкурсра вара юрласан, ташласан, сӑвӑ каласан шухӑ тесе мар, маттур тесе калӗҫ, жюри членӗсем хаклӗҫ. Пирӗн конкурсанткӑсем виҫӗ минут хушшинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса памалла. Тархасшӑн, йышӑнса илетпӗр. Пӗрремӗш конкурсантка. Конкурса пуҫлаканӗ Ульяна Самохина, пӗрремӗш номерлӗ пике, кӗтсе илӗр тархасшӑн. пултарулӑхӗпе паллаштарма Александра Николаева иккӗмӗш номерлӗ пике тухать. Кӗтсе илӗр! Пичче тата панӑ пулсан шӑрттанпа килеттӗмӗр. Пичче тата памарӗ, шӑрттансӑрах килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Инке хӑмла панӑ пулсан сӑрапа килеттӗмӗр. Инке хӑмла памарӗ, сӑра-сӑра килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Мана пулсан чӑкӑтпа килеттӗмӗр, анне памарӗ, чӑкӑтсӑра килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Атте пана пулсан лашапа килеттӗмӗр. Атте памарӗ, лашасӑра килтӗмӗр. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Юрлаяр-и, юрлаймас-и, юр юрласа пӑхам-ха. Ташлаяр-и, ташлаймас-и, таш ташласа пӑхам-ха. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Ҫиткӳл ҫынни патӗнче мар, хамӑр тӑван патӗнче. Сирӗн ума Татьяна Филиппова виҫҫӗмӗш номерлӗ конкурсантка васкать. Хапӑл тӑвӑр! Лашисене ҫӑварна чӗсел кӑна памалла. Палӑртса кӑна ҫитнӗччӗ. Эпир сире тӑвансем. Чун-чӗререн тав тӑватпӑр, эпир сире тӑвансем. Сцена ҫине Анастасия Мочалова тӑваттӑмӗш номерлӗ пике васкать. Алӑ ҫупса хавхалантарма манса каймастпӑр. Хӑпарчӗ уйӑх, карӑнчӗ, вӑраннӑ ача пек. Хӑвассӑн кулчӗ, ярӑнчӗ шурпелӗт хушшипе. Ҫаран ҫине куҫ ывӑтрӗ, темле хӑй-хӑйми. Куҫ ывӑтри вӑл кон хытри. Кӗрлет чӑваш вӑййи, юрри, юрри, эй, тарӑнлӑх, эй, ҫулӑмлӑ хӑват, виҫет чуйени ярӑн хӑлат.